Denver ah September ni 3 ni in ah India lam ciah kik ding cih, Pasian in cidamna hong piak leh, September kha sung in ah vai thugen nang Shillong, Shillong ka cih ciangin, kilometer 100 khawng pha in ah tua mun ah nih vei tak hiam kileh kha ding hi ung in ah, October kha in ah Singapore le Malaysia phak sawm in ah tuate thungetna i kiphawk theih nading deihna zong hi in ah, Topan pha sak leh, a kicing zaw deuh in zong gen kha ni in ah, November kha nipi kal nihna hiam ciangin ah Topan pha sak leh, tu ka tu nih nading uh, tua a lamen hi in ah, Rodi le Daniel tung panin ah Topan ah nau, tun tua thungetna tawh ka na phawk laitak uh hi cih zong hong theisak nuam ing in ah, December kha pen ko zong zin nading, November kha zong zin nading nei in ah, a hiang tua hang in ah cancel khin in ah, December kha ah All India Zomi Christian Fellowship omna teng khempeuh pastor te kaikhawm in ah, Soul Care Retreat ci in ah khalam nuntakna kipattahna tua nei ding hi ung. In ah ka dam uh leh, Christmas kum thak khawng, ko kum thak ah Australia ah zin ding, a thum vei nading hong sapna uh hi in ah, New Zealand lama ten zong Australia hong tung na hi uh leh hong paisuk vet un ci in ah, hiang ka pai zo ding uh hiam thei kei ung in ah, khual zin pen hong baih het lo in ah, New Zealand zong amah i pai ciangin ah nai 13 khawng mah kileng suk in ah, tua zong thu baih lo pah hi in ah, bangbang hi ta leh, Topa in ah cidam ludam in ah hong kimu kiksak a, a diakin ah Salom Zomi Baptist Church pen no tawh thungetna bek hi loin kei nasepna DAI ah no zong hong thapia na hih man un ah, hih lai hong pha hamtang ding ci a, a gel hi in ah, tua zong ko zong kimikhualsak nawn lo pianta in ah hong paipai pianta ka hih man un ah tua zong nop ka sakna khat uh hi cih tua thu masa in ah hong gen nuam ing in. Topa hehpihna tawh cidam ludam a i kimuh theih manin ah Topa in minthanna tang ta hen. Lai Siangtho hong sim ning in ah, tuni tak a kong Lai Siangtho sim nading pen Johan, sorry, Matthew a lian 14na sung hong sim ning in ah, 14na a neu 22 panin ah 32 tan khawng hong sim sawm ning ei. Matthew a lian 14na a neu 22 panin ah 32 tan khawng. Pasian kammal na ngai ni. Tua ciangin Jesu in mihonpite a ciahsak laitakin a tung na sim uh leh 5000 vakna hi ei. 5000te ciahsak in cihna hi ei. A nungzuite gunkuang ngah a tuangsak a, tua zong na na ciamteh ding uh ka deih khat hi pah in, a nungzuite gunkuang ah amau tuang hi hi loin a tuangsak a, Topa in a tuangsak. Tuili gal khatah a pai dingin ama mai-ah a mapaisak hi. Mihonpite a ciah khit ciangin thungen dingin mualtung lamah kahto hi, paito hi. Khuamial ciangin Jesu guak bek gamlakah a om a, ahi zongin nungzuite pen lei tawh kigamlapi kihal khinta ah, huih in amaute lehmut ahih manin gunkuang a kilok gawp hi. Zingsang lam nai 3 le nai 6 kikal khawng ciangin a nungzuite kiang lamah manawhin tui tungah Jesu hong pai hi. Ahi zongin nungzuite in tui tunga hong pai a muh uh ciangin lau mahmah uh a, sikha hi ci-in ngaihsun uh ahih manin, a lau manun a awng uh hi. Jesu in amaute hopih pah a, na lungsim uh na hangsak un, keimah ka hi hi, lau kei un, a ci hi. Tua ciangin Peter in, Topa aw, nang na hih takpi leh tui tungtawnin nang kiangah kei hong paisak in, a ci hi. Jesu in, hong pai in, a cih ciangin Peter zong gunkuang tungtawnin, gunkuang tung panin kumkhia a, Jesu omna lam manawhin tui tungah a pai hi. Ahi zongin tui huihpi nung a muh ciangin lau a, tui sungah tum dektak ahih manin, "Topa aw, hong hon in," a ci hi. Jesu in zong a khut tawh Peter zamin len a, "Upna cingtak lo pa aw, bangci-a hong tua ci muanlah na hi hiam? Ahih kei leh bangci-a tua zah, tua ci-a um lo na hi hiam?" a ci hi. Gunkuang tungah a kahtoh khit ciangin huihpi a dai hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Zing ciangin ah tua zinglam pen thusinna, innkuan thusinna dan mah nei dingin ah, nitaklam zong hi thei hileh, tate tawh kikal thu mah gen nuam kik ka hih manun ah, nupi papi tawh kikhen hih theih luat napi in ah, kigawm lai leng cih khat tua ka lungsim ah om kik ahih manin, kiho masakna bel nitaklam pen kei tawh papi teng kiho dingin, Dimnu tawh nupi teng i cih pen gawmkhawm kik in ah nungak tangval zong kihel theih. Bang hang hiam cih leh tua nupa thu, kikal thu, takepna thu a ka gen uh ciangin ah, a tamzawte in ah ka zak khol uh phatuam mahmah ei a ci tam mahmah in ah, a hang bel mun dangah tua banga zi neih hun ciang, ta neih hun ciang kuaman hong hilh tuan nawn lo ahih manin ah, i zak khol teng mah i zat toh pah ding hi ding ahih manin tua thu kizasak nuam hi hang. In ah, hiah Topa in ah, i nuntakna ah huihpi, ei deih banga, ei deihna lamah huih in hong, i Lai Siangtho simna ah a kammal khat kileh, na ciamteh ding uh, huihpi in a lehmut hi ci ci ciate. A deihna lam pan mut hi leh bel, tua a huih pen, huih tha pen a zat nuam mahmah ding hi in ah. A hiang a deih lohna lamah mut a citciat ahih manin ah, amau zong mainawt thei nawn loin tua tui kilok laka om, tua tuni in ah sagih khawng, tua pana i sin theih nam sagih khawng cih tuni tak hun in ah na gen leng ci in ah ngaihsutna hong nei hi ing in ah, i ban i kizopna a pai. Ok. Hih lai a laibu nih ka deih zawk pen ahih leh hih pen hi in ah, John Ortberg in ah bang gen hiam cih leh, tui tungah na pai nop leh na gunkuang pan kumkhia in ci ei ve, laibu min pen. Tui tungah na pai nop leh na gunkuang pan kumkhia in. Tua in hong sinsak nop pen na khenkhat ei mahmah in ah i sinkhiat ngam maw, i tot ngam kul. Ken hih laibu ka sim zawh sawt mahmah ta in ah, a hiang in ah laibu hoih pawl hi. John Ortberg pen laibu gelh siam mah hi in ah, aman ah Peter pen tui tunga pai, tua bangtan pai cih kithei lo hi. A hiang amah tuak khe ngam, pai ngam mawk ei ve. Nang zong tui tungah na pai nop leh tuak khe ngam in maw. A hang bel i sepkhiat ngam kei leh hoih mah ei, hoih zui zo leng hoih ding hi ven cih khawng. Ahih kei leh thugen zak nop mahmah in ah, ahi zongin ah kei a dingin cihte pawl om lo ve. Si zat theih teng zat sawm pah ding maw. I zat theih dingte zat pahpah ding tua tuni takin zong a kizasak nuam hi hangin, a banah, ok, hih a lomlomin paisak lel nin maw. In ah bangteng gen i hiam cih leh nuntakna huihpi khenkhat, hih lai-ah kicing ka cihna hi loin natna huihpi cih bang om ahi ve. Siavuante na hong sam khiankhianin, sorry peuhmah ei, na natna pen cancer hi bang hong ci leh natna huihpi hi pah e. Kei zong siavuan ni in nidangin ah 99 kum in ah hong sam a, khatpa bang ko nuai-a sem ci ni in ah, kei General Secretary ka hih cianga ko nuai-a sem hi in ah, amah hospital makaipipa hi in ah, aman ah na X-ray maw, na X-ray report panin ah na natna pen cancer hi ci. Tua bangin, tua bang i zak ciangin ah i lungsim ah bang om hiam cih leh, ui, cancer vei mawk maw, nei mawk maw ci e maw. I nuntakna natna bang zawnna, cihmawhna cih khawng zong huihpi hi. Zawng lua in, ahih kei leh haksatna tuakin tuate pen huihpi mah hi maw. Patauhna, lauhna cih khawng zong, pawlkhatte gal sungah omin suktai totai in, zan hun ihmu thei loin, ko hih banga nam khat le nam khat kikala buainate khawngah nidang in ah mi va veh thei kei ve ua. Tuate in ah bang gen hiam cih leh, thau gin bang a zak uh cianga, zun suak deuh gige ci ve ua. A hang bel lau lua uh cianga zun suak deuh gige cih khawng, pawlkhat pen tua buaina sunga a nat lam, amau a cina ahih lam zong phawk nawn lo, lau lua in ah buaina teng hong bei zawh cianga a cinat lam uh om phawk panin cih khawng, tua bangin ah patauhna, patauh luatna, nupa kal kitotna khawng maw, innkuan kilem lo, tuni-in zong, banga khangno khat in ah bang lai hong khak in ah, message hong khak in bang gen hiam cih leh, ka inn sung uh nop lo lua, ka nu le ka pa kituak lo lua in, papa aw, thu hong ngetsak in, lam ka pial loh nadingin kei tupna nei ka hi in, ahi hangin ka nu le ka pa kituak lo lua ahih manin laisim thei lo hing ci e maw. Tua ahih manin ah tua bang lakah, nupa kitotna, kiselna, tuate huihpi hi. Tate tawh kikala buaina zong huihpi mah hi. Tate tawh kikal kizopna om nawn lo. Tate ngaihsutna tuam, ei ngaihsutna tuam cih khawng, tua zong, buaina banga huihpi mah hi. Lawhsapna, i nuntakna ah lawhcing gige ding kihi lo ahih manin, i lawhsap tak ciangin ah tua zong huihpi hi a, siat gamtatna. Hih lai-a ka gen nop pen, i nuntakna ah a sia lamah gamtate, tua gamtata vet ahih man maw, kibawlphat nang sawm se loin tua lamah paipai le lo e. Siat gamtatna in ah amau bek nasak hi loin, a u a nau, a beh a phung ahi zong, a innkuanpihte in lel mahmah in, lungkiatna, Pasian tawh kigamlatna, Pasian tawh kigamlatna pen huihpi lian pen hi. Bang hang hiam cih leh huihpi nunciang kidalna Pasian hi. Ahi zongin ah Topa tawh i kigamlat taktak le maw, i nuntakna pen kicimawh mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni takin hihte panin sagih hong gen nuam ing in ah, nuntakna ah huihpi phul ciangin hih tua i Lai Siangtho simna tungtawnin ah, a ban hong meksak lel un aw. Ei, ok, lungdam ei. In khatna, Jesu thu i man hangin ci phot ni ei. Pasian hong sawlna i man hangin huihpi tua mun mah zong kituak thei veve hi cih khat. A hang bel dena Jesu in nungzuite gunkuangah a tuangsak hi. Ama lamah pai dingin a sawl hi. Topa sawlna mun, Topa sehna ah zong huihpi tuak ei ve ua. Tuni-in ah khat veivei Pasian in, Pasian deihna teng sem peuh leng buaina khat zong om lo ding cih pen tua in zong i tel ding khat om pah hi. Pasian deihna ah zong haksatna om veve thei hi cihna hi maw. Bang hang hiam cih leh leitungah teng lai ahih manin, mihing nuntakna pen i an nek nangawn, banga an huan khinin, i huan khit zawh ciang ei mahmah in nek kulin, i hai kulin, na khempeuh banga a baihsa om a bat hangin, i nuntakna eima sai ding na tam mahmah in. Tua ahih manin ah hiah Pasian Jesu in a sawl, thumanga pai nungzuite in ah huihpi tuak uh hi. I nuntakna ah Pasian mite in thu um le thu um lote in i tuah khop khawng gam a buai ciang, tu laitak Kawlgam buai in, Manipur khawng zong kibuai in, Russia khawng zong buai in, tua gam buaite en leuteh a piangthak mahmah, khami mahmahte in zong haksatna tuak veve lel ahi ve. Maw, Tua ahih manin i nuntakna ah huihpi i cih pen Pasian umten zong amau thuak dan tuam inteh. Ahi hang Pasian a umten ah huihpi i tuak tak ciangin ah cih khat a gen nuam hi ve. Tua munah i Lai Siangtho in ah, Pasian deihna ah i pai a, Pasian deihna i zon tak ciangin i tuahkhak a om ta zong, tua huih lak mah, tua haksatna lak mah Pasian in ah hong na tonpih gige maw, hong na ompih gige hi cih tua i tel ding deih e. Topa Jesu pen tuiphumna a ngah zawh lian ciangin ah Matthew a lian 4na a neu 1na ah Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho in Jesu pen ni 40 le zan 40 dawimangpa khemna tuak dingin a sawl hi ci e. Ka lai, gamkeu ah Kha Siangtho in a sawl hi. Israel tate Pasian in gamkeu ah ni za, banga kum 40 kemin tua lakah amah mah in ah tonpih e. Thuhilhkikna a lian 8na bang i sim leh, kum 40 tawntung note gamkeu lakah kong tonpih a ci a kammal a vak thap hi lo ahi ve. Kong tonpih ci ci ciate. Tua ahih man tuni in ah i nuntakna ah a lawhcing baih zong om kha ding hang a, a lawhcing hak zong om kha ding hang a, Pasian Topa ci a sam tangtang tuate mah zong, tuate a dingin zong huihpi tuah ding, eima khom ah i tuah ding om ciat hi cih tua khatna hong gen nuam hing. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah huihpi tuah tak ciangin ah i zung hong lok e. Sing bang hi leng hong lok gawp e. Tua hong lok pen Topa in ah kip semsem dingah hong lokna na hi gige hi ve. Maw, hong bawhkhiat nopna hi lo, hong lotkhiat nopna hi lo in ah kip semsem dingah hong lokna na na hi in ah, thugentehna a kigen zel khat pen mawng sing pen in ah tasaw sing panga belh ci maw. Tasaw sing panga belh in, tua a belh pen, huih in ah a langkhat pan a mut cianga a mawng sing pen mut kha lo, bang hang hiam cih leh a tasaw sing a belh ahih ciang, a direct a a mawng sing pen huih in a mut tak ciang, tua mawng sing in ah tasaw sing pen kawi semsem hi ci e. Pasian i belh tak ciangin huih in hong mut lo hi lo hi. Ahi zongin ah tua hong mut tak ciangin kawi semsem nang hong mut hi ci hi ve. Tua hanga khatna i gen dop pah pen, haksatna i tuah ciangin Topa nang bang ci, hih banga hong bawl maw cih lamah pai lo dingin, Topa hih pan bang hong sinsak nuam na hiam? Hih lai mah panin nangmah hong beel veve ning maw? Nang kong tun, na deihna kong tel khit pah loh hangin hong beel veve ning, nang cih loh ka kingak nang om kei ci thei leng. Tua lesson khatna maw, i sin dinga i deih khatna hi ei. Tua hanga Pasian thugente in ah kong gen khelh zel khat uh bel, kei zong a thugen laka pang ka hih ciang, cialpi bawla kipang ahih manin ah, cialpi bawlte in ah ka gen zel, evangelist a vak lai banga, Jesu sang leteh haksatna khat zong om nawn lo ding hi kici. Na kigen khial veve ahi ve taktaka. Jesu na san zawh ciang galdo kipanpan e maw? Jesu i san zawh ciang i nuntakna haksatna phul ding tampi na na om e. Tua pen tuni-in ah Topa deihna ah zong huihpi om veve hi. Ahi zongin a tuamna pen amah tua huihpi lakah amah beel ding, amah naihsem dingin hong deih man hi gige hi cih tua khatna maw? Hong khelbawlna hi lo, amah in hong nutsiatna hi lo. En ei lam panin ah huihpi bang tuak leng, Topa nang koi ah om ci pah leng kilawm e. Papi khat in ah la phuak in ah, a la phuah pen ko thugen a ka vak tung lak khawng a kisasa hi ve. Vaiphei la hi in ah, a tanu pen khuasik maw, cisa natna tawh nak sat lua ahih cianga tuivot tawh a lu khawng zut ta le zong sa semsem in a cih nang thei lo ve. Tua tanu pen in khua phawk lo in ah, aman tua papipa in ah puai ve, a tanu pen. Kum 5 kum 6 mi puai in ah, a cih nang thei lo mahmah bel hi ding hi ven. A la pen ah, aw, ei, hih ci-in hong tang lehleng, aw Topa aw, nang koi a om na hiam? Tuzan ka lungkhamna gik lua e. Nuntakna pen tui luang banga pai ahih laitakin ah, ka nuntakna uh tua tui luang in ah koi lam hong tonpih hiam cih leh sihna mun hong tonpih e. Ka kha in nang hong ngai e, cih la khat phuak ei ve man. A tanu si ding banga mu ahih manin ah, a cih nang thei nawn lo ahih man, Topa ka kha in nang hong ngai in, ka kingak nading Pasian aw, ci-in ah na na sam hi. Ute naute, tua khatna, sagihte laka khatna hi maw. A ban hong meksak kik uh leh, eimah in ah Jesu i muh theih loh hangin Jesu in hong mu gige ei ve. Gunkuanga huihpi laka buai mahmah a omte pen, a tui laka pana, a gunkuang pana Topa Jesu hua mual tung peka om pen mu ban lo uh e. Ahi hang Topa in mu gige ei ve. Tua na na theih ding uh a nihna, i haksat ni-in ah Topa koi-ah na om hiam? Keimah bek a hong nusia na hiam i cih laitakin Topa in ah hong dawng pah leh hong mu lua ing ei ka ta aw. Na haksatna ken tel lua ing. A huih zong kei theihsa a nung hi. Maw, a tui zong kei bawlsa hi. A huihte zong keiman ka ut banga ka control, ka uk theih hi. Tua khatna na na ciamteh ding uh a i deih hi. Tua hangin i tuahkhak nuntakna khenkhat, buaina khawng, haksatna khawng, khat veivei le sum le pai haksatna, lungkiatna cih khawng, tua bang i tuah laitakin zong Pasian in ah hong mu gige na na hi. Tua Hagar in ah a tapa, banga Ismael hong taikhiatpih lai-in ah, mah hong taikhiatpih lai-in ci-in ah, pusuak dinga sawlna a ngah lai-in ah, Hagar in ah, tui bei ta, naupang in ah tui duh ing ci, tui om nawn lo, naupang pen, Ismael pen si dinga a et cianga cimawh lua ahih mana, tui duh lua, a nek a dawn ding uh om nawn lo pen, Hagar in ah, Topa aw, ka tapa pen a si hong musak ken, ahih kei leh hong huh in ci e. Tua lai-ah tui hong phul ci e maw. Tui hong phul ahih manin tua munah, Hagar in ah tua mun pen Pasian haksat huna hong mupa cih kammal zang ei. Haksat huna kei hong mupa. Tua ahih man hih lai-a nungzuite in ah amau gunkuang tawh huihpi a nawk laitak un ah bang om hiam cih leh, Pasian Topa in ah a mu bek hi loin, Lai Siangtho i et leh thungen dingin mual tungah kahto hi ci e. Topa in ah i haksat laitakin thu hong na ngetsak na na hi ei ve. Hong phawk lo i sak leh hong nak phawk lua. Tua a gunkuang a kilep loh nading maw? Ahih kei leh a gunkuang a tap loh nading maw? A nungzuite a lung uh a kiat luat a, a cihmawh luat loh nading maw? Topa in ah i thuak ding zah khop thei ahih manin ah thu hong na ngetsak gige na na hi. Ute naute, tun zong haksatna i tuahna dan kibang lo ve. Pawlkhatte a dingin i haksatna pen sum le pai thu hi thei. Pawlkhatte a dingin mi tawh kizopna zong hi thei. Maw, bangbang hi taleh, i nuntakna, nisim nuntakna challenges i cih, i buaipih ding khop kinei ei ve. Sangnaupangte khat in ah, banga tua Dale Carnegie kici pa, amah laibu gelh minthang hi in ah, a thugen dingah pai in ah, a pai leh han lak tawn masa hi tuak ei ve. Mikangte han pen, ci mai leng, nasia mahmah a kizem pah lel ahih ciangah tua lakah amah paisuak in ah tua sangnaupangte kiang tung. Sangnaupangte kiangah banga thu hilh ahi ve. A thuhilh zawh ciangah sangnaupangte kiang dotna khawng, nong dot nop uh om leh ci-in a dong pawl om e. Tuate lakah sangnaupang khat in ah, Sia, kei Sydney maw, lawyer hi nuam ing ka cih leh laibu sim ding tam lua, hi nuam nawn lo ta ci. Siavuan, doctor hi nuam, doctor ka hih nop zong ka et leh a lai sim ding mah uh na tam lua leuleu, tua zong ngam nawn lo leuleu. In ah sangsia beek ka cih leh sangsiate zong a lai hilh ding uh nisim a lai sim kul leuleu ahih man tua zong ngap lo leuleu ci e. Tua Dale Carnegie in tua pa kiangah, bang ut na hia gen ve ci ahi ve. Na ut loh bekbek gen ken la, na ut gen ve a cih leh, bangmah vai nei mel lo a om hithiat ut ing ci ahi ve. Tua ciangah aman, e, tua hi leh tuzing kong paina lampi ah pi 6 a sau a, a lum zitzet, a tang vet nawn lo, a tawlnga mahmah hon khat tawh hong tuak masa ing ci, han hong phul masa ing. Han ah tua nang bang, bangmah sep sawm lo na hih leh han ah pai inla va si vet lel in, tua lai nasep nang om nawn lo hi ci ahi ve. Maw, dam, leitung nuntakna pen i dam nak leh zing i thawh ding nangawn thukhensatna neih kul ahi ve. Tho ning cih kul ahi ve. Tua lo a kithoto lo ve. Maw, pawlkhat bang tho ning ci napi tho lo. Khat, nih, thum, li, nga cih sim toto, 50 a tho ning ci-in, 50 tho tuan lo cih bang. Nidanga ka naute khat zing toto thungen, a thunget pen amah tutsa thu, lupna tungah thu ngen ahih ciangah sawt ngen si e. Khanlawhna khat tung hiam i cih leh a ihmu mu na hi e. Tua bang zong om zanzan e maw. Tua ahih man tua i gen nop pen Topa in ah hong nak muh lua in ah, hong mu lo bek hi loin thu hong ngetsakna na hi maw. Amah in ei phut zawh loh ding ciang tel mahmah hi man. Tun zong America lei khenkhat en leuteh, lei khenkhat ah a lei gikna a puak zawh zah kigelh citciat ahi ve. Hih ton, ton hizah pua thei ding hi cih lei, a leite tungah om citciat ahi ve. Tua hangah tua sangah gikzaw pai leh sia ding ahih manin, Pasian in ah, thugen mite na gen ciang, Pasian in ah eima tung ciatah tua zah pua thei ci-a hong koih ciat hi ci ahi ve. Pawlkhat pong 5 tan bek ka pua cih khawng, khat zong a puak sawm vet lo. Tuni-in ah na puak khat kong gen lai leng, na puak peuhpeuh pen maw, Pasian hong piak ahih nak leh, a ciamteh huai mahmah khat bel, Pasian in hong puaksak ahih nak leh na hoih nangah hong puaksak ahi ve. Tangthu khat hong gen ning in ah, Sadhu Sundar Singh pen amah Sikh tua lutuamte maw, Sikh tuate Punjab pan tuate Khristian hong suak hi in ah, amah Sadhu ahihna pen a puan khek lo ve. A puan, a Sadhu puan khek lo in ah, cih ciangin a sandildel pian khat silh in ah, khedap bulh lo in ah, a lu zong tuam, khamul khawng zong hawi lel, tua pa pen amah Tibet ah pai zel ahi ve. Tibet ah Pasian thugen a pai zel ahi ve. Ahih leh a pai nunung pen hi dinga ki-um ahi ve. Ahi hang pawlkhatte in a pai nunung, a tua zawh ciangah khatvei pai lai hi a ci pawl om in ah, amah pai in ah, bang pai ka cih ciang, tua India pana Tibet pai nading pen tua Himalaya mualte a niamna penpen kikan ahi ve. Tua a kan uh pen sun ni, khuavak lai-a, nisuah lai-a kan ding hi in ah, ni hong niam peuh leh vuk keh pah ahih cianga amah zong tua nawhsa pai. A hang bel giahbuk tan tung nuam ei ve. Ahi hanga nai 11 pawla lamkhangah mi khat in ah, "Hong hu o, hong hu o," ci-a a awng awng khat om. Aman ah tua pen a huh dinga kithawi in ah vuk tam lua ahih cianga tua hih a lukhu, a lutuamna pen sut in ah, damdama, damdama pai sawm leh a nung pana mi khat pai in ah, tua pana bang gen hiam cih leh, "Hua lai-a mipa na huh leh giahbuk tung man lo ding na hih manin nang vuk khal suak ding hi teh," ci hi ve. Aman ah, "Hih lai-ah hong huh o un," a cici pen ka nutsiat mawkin hoih kei inteh ci in ah, amah zong damdama kumsukin a et leh tua pa pen vuk nal laka banga na tawtal sukin ah, kena kedek taka singgui khat tungah a na luai na na hi ei ve. Amah a vuk hanga a kitahna teng a taw khawng liam gawp hi tuak. Aman zong tua hih lai-a a lutuamna pen sau mahmah lel ahih ciang aman khak in ah, "Na man o," ci-in man, kaito, kaikhia to. Pai, hong pai a le pai ni a cih leh pai thei lo ve tua pa. Tua ciangah aman pua hi ve tua pa. Nau puak a pawt a pai. Ahih leh nitak lam nai 5 lakah vuk hong kia ta in ah, a vuk kiat tung khawng bel phamawh loin sah deuhdeuh, sah deuhdeuh ahih ciangah giahbuk pen gal muh ta, meivak, meivak tang mu. Tua bangah vuk lakah amah tua mipa gik ahih ciangah a khua-ul kai hi ve. A khua-ul kai in ah tua pua a pai leh vuk lakah misi luang khat pal kha e. Tua a palkhak pen mi na buaipih leh nang vuk khal suak ding na hi a cipa na hi ei ve. Amah na si khin ta e maw? Aman zong hua tan lap man lo ei ve. Ahih leh amah pen tua giahbuk a tun tak cianga bang phawk hiam cih leh lungdam ko ei ve Pasian kiangah. Topa aw, van gik hong pia kei lecin khua-ul kai lianga hih lai tung lo ding ka hi ci ei ve man. Kei zong vuk khalin hong meklum lel ding hi. Tuni-a van gik nong piak pen ka suahtak nang na hi gige ei ci ei maw? Khat veivei maw, i van gik pen en, Topa bang cia le min thu a nget ciang amau van gikte lakkhiatsak pahpah cina, ko a pen a bang ci sese na le i cih. Tua om kei le thu ngen lo ding hi ve hang en. Tun zong na thunget uh khenkhat maw, nong lawhcin zo cianga ngen tangtang nawn lo na hih ding uh lauhuai mahmah hi ve. Maw, Pasian buan kei, an bang tang kei. I thungetna hong i ngah zawh tak cianga ngen taktak lai ni cih tawh zom suak hi leng bel hoih ve. Tua bang a om kei leh Topa in ah, tuni-in ah hih lai-ah i gen nop, haksatna i tuah laitakin zong Pasian in hong mu lo hi loin, hong na mu in thu hong na ngetsak hi cih tua a gen nuam hi hang ei. A ban hong hihsak uh leh. Topa Jesu pen a hun takin ah i buaina mun mah ei kiang lam amah hong pai hi ci ve. A neu 25-na, Topa pen tui tungtawnin tui tungah hong pai hi ci. Zinglam nai 3 lak cih ciangin amau nitak nai 7 nai 8 lak khawnga gunkuang tawh pai ta in ah, nai 3 sung bek pai ding ei ve. Tua Galilee lui tuipi pen gunkuang ngeina dana pai hi leh nai 3 sung bek khawng pai ding leltak pen, amau zinglam nai 3 tan khawngah tua gunkuang huih in lokgawp ahih manin pai thei lo a na na om lai. Tua laitakah Topa a hun takin hong pai hi. Ute naute, Pasian pen zekai lo ei ve. Ei lam pan zekai sak hun om e. Topa hong kinawh mahmah ve. Mi khat gen dan a hoih mahmah pen, Tulai ka buaina pen kei kinawh mahmah in Pasian kinawh het lo ci e. Khat veivei tua bang om ahi ve. Topa in ah thakhat in, thakhat thu in na khenkhat hong dawng a, khenkhat pen hong ngaksak keikai in ah, tua bangah i ngak keikaite i muh ciang i lungdam dan le thakhat ah i muh dan khawng kilamdang mahmah lele. Tua ahih man Topa pen a hun takin na na pai a, cihmawh hunah Topa na na pai a, a lungkiat laitakun Topa na pai a, a lauh laitakun Topa na na pai a, na na tung hi maw. Mihing lam pana a hih theih khempeuh uh, a taktaka Peter-te khawng amau tua Galilee lui gei-ah khangkhia hi ve. Tua ahih manah tua tui huihpi cih khawng, tuihual cih khawng Peter-te nuntakna a na muhmuhsa hi ve uh a. Ahi zongin ah amau siamna, amau theihna teng bei ta, a cih nading uh om nawn lo. Tua banga ihmut theih ding hi lo, mainawt theih ding hi nawn lo, tua banga a omna munah Topa hong pai hi. Ute naute, tuni-in ah i Pasian pen i haksatna mun mah hong pai hi ve. Hong pai kheng hi lo-in ah i haksatna mun mah hong zuan tektekin hong pai Pasian hi. Tuni-in ah nang na mimal nuntakna in, eima nuntakna ciatah bang buaina nei i hiam cih bel ken zong theihpih keng. Mihing pen buaina sunga piang hi mah bang, buaina sungah i sih dong buaina in ah hong delh toto, tua tawh nungta ding hi hang. Ahi hang tua buaina sungah Pasian tate a dinga a tuam ngiatna pen i Topa i sap nak leh amah eima buaina munah hong pai-in eimah kiangah hong pai Pasian na na hi hi. Tua pen tuni-in i hamphatna hi. Amah in ah hong nusia lo a, cikmah ciangin kong nusia kei ding a ci ei maw. Tua Hebrew a lian 13 a neu 5-na pen ah, a Greek Lai Siangtho bangah nusia ngei kei ning, never cih Mangkam a pen a Greek Lai Siangtho bangah a uang gen mahmahna ah nga vei bang never, ngei lo ding, ngei lo ding cih nga vei bang kici leh tua tawh kibang hi ci. Hong nusia ngei lo ding ka hi ci. Tua Pasian in ah tuni-in ah ei nuntakna ciatah i hih, i cihmawh laitak mah in ah hong tung. Pasian pen maw, ei lam pan bang dinga a gentehna in Lazar sihna ah a dam loh laitakin pai pah leh kilawm ahi ve. A laitat dektak laitak pai leh zong kilawm lai. Ahi hang zong si khin ta, zong na vui khin ta. Ei lamte cih ding dan hi leh a handal zong na zo ta ahi ve uh a. Maw, a ni li ni a, bang ding ni li ni ci ci ciat ahi tam. Jew-te ngaihsutna, Judate ngaihsutna, mihing kha pen in ah a pumpi pen ni thum tan ngak hi ci ei ve uh a. A dam kik theih lai lecin a kha in nusia lo-in ah ni thum tan ngakin a ni li ni a nusia hi ci ei ve uh a. Tua ngaihsutna tawh a nungtate kiangah Topa Jesu pen a ni li ni a tung pan e. Cihnopna ah mihing lam pan lametna hong om vet nawn lo. Martha ten zong, Sia aw, amah namsia khin ta ding hi ci e maw. Ni li khin zo, uih khin ta ding hi. Aman ah Topa in bang ci, na up leh Pasian nasepna lamdang mu ding kong ci hi lo hiam ci ei ve man. Tuni-in mihing lam pan zekai khin ta. Pasian lam pan zekai cih om lo ve. Maw, Topa zekai ngei lo hi. Tua i gen laitakin ah kammal khat ka behlap nop om in ah, i nuntakna a beisa kum 5 maw, kum 10 khawng i sepkhelh bawlkhelh ahi zong i lungsim ah, aw, tua lai-in tua na hih kha kei leng, tua bangin na gamta kha kei leng cih bang i neih leh zong, ei pen tua lai-ah pai kik thei lo hi ve. Ahi hang i Pasian pai kik thei ve tua munah. Ama dinga kum 5 om ngei lo, ama dinga tua pen zong tuni mah hi lai maw. Tu ban kum 100 zong tuni mah hi lai, tua Pasian nei i hih manin na haksatna, ei nuntakna i a beisa huna i lungsim hong do a om leh zong Pasian kiang pulak leng Topa in tua teng khempeuh zong aman tuni mah bang a phiat mai thei e. Tua pen ahi ve lamdanna. Ei pen time bound ci maw. Hun, ei pen i hun in ah, zana cih leh zing ciang cih nei hi ve. Pasian in Abraham-te hun khawng tuni mah ci lai veve. Adam-te khawng a sap lai tuni mah ci lai veve. Tua Pasian nei i hih manin ah, tua Pasian in ah i past mistakes teng maw, i hihkhelh, i sepkhelh, i genkhelhte nangawn i kisik tak ciangin aman ah tuate hong maisak khin thei e maw. Ute naute, tua Pasian pen a lamdang hi. Tua hangin ah tuni in ah hih lai-ah i gennop, i haksat laitak mah, i cihmawh laitak mah, mihing lam pan lametna a om loh laitak mah, Lazar pen uih khin ding, lametna a om vet nawn lo. Tua a namsia leltak hon a han hong kei ni kicih laitak mah in Topa in na lamdang sem ahi ve. Tua hi kei henla, ni nihna bangah Topa tung henla, pawlkhatte in tua Topa in ah ni nih ni bangin phong leh, thosak leh, a si taktak man lo hi lo ding hi a, ci nuam ding e maw. Si taktak lo hi kha ding ahi ve. Na lamdang hi kenteh, ci kha ding ahi ve ua. Ahi hang nak sih lua maw, uih ding hi kici khinta. Amau ngaihsutna ah ni li in a kha in nusia khinta a kici pen, tua ni citciat a Pasian in na lamdang sem ahih leh, ei a dingin zong ei lam pan Topa zekai si ci-a i cih hangin, ute naute, tuni-ah i gennop khat, Pasian i belh ciangin ah maw, amah na zekai ngei lo a, i supna i cih teng khempeuh zong thakhat thu in a vekin hong lompiak thei e. Tua tutunga ZCMF, Zomi, tun zong tua kei channel ah tuni hiamin hong kikhah in ah, ken zong ka koih cin in ah, Regaining Your Lost Years kici. Kauphete in ah hong nek gaihsak kum teng khempeuh kong din kik ding hi cih pen, i supna kum khempeuh thakhat thu a Topan din thei ahihna maw. Joel a lian 2na, a neu 25na, kauphe in ah hong nek gaihsak kum teng khempeuh kisik a kei kiang nong zot uh leh, ken a vekin hong din kik ning ci ahih manin ah, tua Pasian pen tuni in ah a hun takah aman i belh nak leh amah pen zekai ngei lo Pasian hi a, a hun takah hong tung gige Pasian hi cih tua gen nuam hi hang. A ban hong meksak kik uh leh, a ban ah bang gen nuam hi hiam i cih leh, a nungzuite in Topa Jesu pen, Jesu ahih lam na thei pah le uh bel buai lo ding hi ven, sikha khawng na sa hi. Maw, lau ci mawk e. Pasal honpi 12 tak, Peter-te khawng sing le suang bawh ngam dinga hangsan i sak leh, sikha cih cianga lau, na lau gawp dan ahi ve uh amau. A lauhna hang pen Jesu ahih lam a tel loh man uh hi lel tak e. A it penpen ding pa uh lau kha e. Maw, a deih penpen ding pa uh na lau kha uh e. Tua tuni in ah ei amau nuntakna i et ciangin ah, hih lai-ah zong kammal kong gelh bang om hiam cih leh, huihpi guahpi a pualam a nung bek hi loin, amau lungsim sungah zong huihpi guahpi na nung dan ahi ve. Amau lungsim sungah zong huihpi guahpi nak nun lua, cihnopna patau lua, ahih manin ah Topa tui tunga hong pai pen na na telkhial uh hi. Ute naute, Pasian pen ama zia en tel lo hi hang. Hong pi dan tel lo hi hang. Hong makaih dan i tel loh hun tam mahmah hi. Ei ngaihsutna le ama ngaihsutna na kibang lo ahih manin khat veivei ei cih bangin pai lo hi. Kei zong Lai Siangtho sang laisim dinga kuan, BD, Bachelor of Divinity sin dinga kuan, BA ka zawh a kuan hi inah, 82 kum hi. 81 kum inah ken BA na zo inah, 82 a Lai Siangtho sin dinga kuan. Ka thugenna kei tua lai a thugenna vakvak ta ka hih ciang, ka thugenna tengah mi kiangah kei Lai Siangtho sin ta ding ci-a mangpha khak kawikawi e. Khuatengah khak kawikawi, pawlpi tenah thu hong ngetsak tawh, love gift hong piak tawh ka laisai. Lai Siangtho sang inah pai. Sang siapipa inah, tukum admission kong piak lohpi uh bang hang hong pai na hiam hong ci e. Ka laisai. Admission mu lopi a tungsuk, mangpha, mi teng kiangah Lai Siangtho sin ding ci, Kawlgam zong pai kha kei ve tua lai-ah, 82 kum a, Kawlpi khawng thuk lai-ah, cialpi om inah tua thugenna khawng va nei, tuate kiang khawngah thu hong na ngetsak un, kei Lai Siangtho sin ding hi ta, mangpha khawng khak, kei tua lai-ah youth secretary zong sum la lo a a sem hi inah, tua pawlpite kiangah zong tawpna laikhia, mission ah zong sem, mission te bang inah, nitak khat niang tawh, niangtui tawh hong mangpha khak uh e. Nasia taka a tua teng zawh cianga admission mu lo a ciah kik ding cih pen kua hiam cih dan, thong aw e, thong aw e cih ding hi le kilawm. A cih nang om mel lo inah, lawmte admission mu teng pen amau banga, amau lup nading ciat a pai zengzeng inah, kei pen student common room ah, maw, pasalte i kimawlna common room ah, tua lai-ah ka bedding tawh tua lai-ah lum. Ken ngak, ngak inah kal khat ngak ta, hong pia lo. A siate principal pa zong va kimuhpih, register pa zong, register pa bang inah, hong pai ken kici a, na hong pai na hih ciang na ciah ding mah hi lo ding hiam, hong ci e. Kei zong mi sangkah pai zel, a kal nihna tan a, a kal nihna tan om ta kei ve. Sangin a class lak uh bang a ci hiam, ciah leng zong, sang ka kah va cih theih ding khat bekin ni khat bek kah leng cin, lawmte kahna va zui e. Cihmawh vai mahmah ta. Tua pen a zing cianga ka thunget zelna uh khat om inah, sangin a tung lamah kahto in a tung vumah, lawmte sangkah kala ken thu va ngen kei ve. Thu ka nget leh ka Lai Siangtho hi lai zong, ka Lai Siangtho ah zong ciamteh in, Jeremiah sung ka simna pana, Jeremiah a i a gen leh kei admission muh ding sang lut theih nang kisai kiuhkeuh lo ahi ve a taktak a. Ahi hang tua ni-a ka simna pana kei admission hong kisang ding hi cihna tel velval kei ve. A tua tel, tua a taktak a tua ka tel ma, ka thunget dan pen, ka thunget ma hi ci a ci kei ve. Min thugen dinga hong sam kawikawi a, inn zong pai man lo kei ve tua lai. Tangval tung kihi ahih man, 81 cih lakah tangval tung kihi ahih man, inn a ciah loin mun khua khat pana a khua dang a paisuak vet. Tua banga kipai ahih man, a min tua zahtaka khamangthang ten kei hong lunggulh a, kei hih lai-a sangkah nuama min hong deih lo, ciah lelleng ahi ve, cih khat ka lungsimah khensatna khat nei. Lai Siangtho simin ka simna pan lah admission mu leng kilawm ei, cih khat hong om e. Tua thu ka nget leh admission zong Topa, kei lam panin lametna hong om nawn vet kei inah, tuni ka ngah kei leh tuni takinah meileng letmat la ningin ciah ning ci e. Tua tawh ka kumsuk leh tua a register pa pen amah Mikangte hi in ah, ka min zong Ngul Khan Pau ci thei lo ahih man, Na Gal Khan Pau na ci masa maw, NG pen. Na Gal Khan Pau ci a, ong sam e, ong sam in ah ken kei ong sam ahih lam zong thei lo ve. Ahi hang pasal dang om lo ahih ciang a, mi teng sang in ah khana lai sim uh ahih man, kei om lai cih ong thei hi in ah, kei, "Yes sir," ka cih leh, "Ka office ah ong pai in admission mu ding na hi," ong ci e. Kal nih zawh ciang kei lam bei dikdek hi na hi ve. Lamet nang a om nawn lo, om nawn lo kiuhkeuh ciang Pasian in na sem zel e. Tawmkhat bang om lai hi leh, tua ka cih leh tua cih dan ahi ve, cih ding kinei leh kilawm e. Ahi hang ei lamah tua ding zong Pasian in tua teng sat tan khin e maw. I Pasian in hih ci-a deih ahi ve. Nang a hi nawn lo, kei a ahih ding hi ci nuam ahi ve man. Maw. En bel ei a tawm, Topa nang a za ah 50, kei a za ah 50. Tua hi leh senpi ding cih ngaihsutna khat. Maw, tua lungsim kinei thei e. Na hi lo e. Kei a bangmah om nawn kei ei, nang a bek hi ta ei, i cih theih ciang Topa in na sem ei ve. Tua hangin ah tuni-in ah en zong, maw, Topa, a taktakan 5000 vak khin phet ahih ciangah tui tungah a pai pen lamdang sa kei le uh kilawm tak. A tua sunah 5000 vakin a nitak a zana Topa tui tungah hong pai ahih ciangah a nungzuite in tua Jesu pen a pai thei ding mah hi cih ngaihsutna nei le uh kilawm tak. Na tel tuan lo hi. Ka Honpa, ka Topa i cih hangin i Pasian pen telna zah, i telna dan, i telna ciang kibang kim lo ve. Topa tel sem nuam ing, dena i lasak a maw. More, more about Jesus ci maw. A thu ka zaza nuam ing cih lamin ei a in kiletin. A yang, a English pen ah Philip Bliss i phuah hiam khat hi in. Aman ah Jesu pen ama hihna tak tel semsem nuam ei ve. Maw, tua ahih man tuni-in ute naute, hih lai-a nungzuite in ah Jesu a na tel lo uh pen, sikha khawng a na sak uh pen, a ngaih pen ding pa uh, a kisap pen uh hong pai na hi gige. Na lamdang mah a bawl hi leuleu. Tui tungah pai ahih manin a lamdang a bawl hi. I Topa ei lam zuana hong pai ahih manin, tuni-in ah tua Pasian in ah i haksat laitak mahin hong mangngilh lo a, ei kiang mah hong zuan ding hi. Zekai ngei lo hi cih maw. Tua a gen nuam hi hang. A banah i tuihual, a tuihualte in ah nungzuite lu khawng kawtsak khintan mai thei. A gunkuang uh nakpi-a theh ding ahih man, a lu bek uh hi lo, a puan khawng uh kawtsak khin mai thei. A yang tua a kawtsak tuite tungah Jesu a khe a tua nang pai ei ve. Ei lam panin hong lauhna in hong kawtsak pikpek mai i cihna munah Topa pen tuate tawna hong pai maw. Amah in tua hanga huihpite tungah nasempa hi a, huihpite ama khutah om hi a, a tui zong ama bawl hi a, huihte zong ama bawl hi a, Pasian tua in ah na khat peuhpeuh i tuah ciangin, i lauh ciangin, i patauh ciangin, i haksat ciangin, ute naute, i Topa pen, he is still in control. Leitung pen tu laitakin bang cia le Pasian in na sem lo hi a i cih laitakin na na sem mahmah hi veve. I Topa pen aman ah, aman leitung tangthu khawng ama deihna lamin hong hei ding a, leitung pen mihing lam panin lametna hong om nawn lo a bat hangin, Pasian lamah lametna hong tampi om e maw. Tua ahih manin ah i tuahkhak khenkhat in ah bang hong ci hiam cih leh, patauhna khawng hong pia thei, Ahi hang Topa pen tuate tung peka a neipa, huihpi daisakpa, tuipi tunga khe tawh paipa. Ute naute, Lai Siangtho tua liberal kicite in ah bang gen uh hiam cih leh, Jesu pen tui tungah pai lo hi. Bang hang a pai lo ci uh hiam cih leh, amah lui gei-ah, tuipi gei-ah a pai pen a nungzuite in ah a gal et man un ah, a gal et man un ah tui tungah a paisa uh hi ci ei ve. Tua Mosi San Tuipi pen a taktaka San Tuipi zong, a San Tuipi tawh hong gen ka, hong gen, ba khinkhai pak leng. San Tuipi pen pumpeng ci, reeds maw, REED, reeds, pumpeng kici, pumpeng mah ci a kitel hi a. Tua pumpeng tawh kidim hi ci ei ve. Ahih leh tua liberal theologian khat in ah a sang naupangte khat kiangah, te kiangah, pumpeng tawh kidim ahih manin ah Israel-te hi cia a pai uh cianga a pumpengte in a khuh bang leltak hi in ah, a tui pen letmat thum khawng bek a thuk hi ci ei ve. A cih leh a sang naupang khat ding to in, "Sir, letmat thum khawng bek a thuk ahih leh a lamdang pen Pharaoh le a galkap khempeuh tua letmat thum a kilum cih pen a sakolte tawh a vek uh a si cih pen bangci a kilum thei ding hiam?" ci hi ci e maw. Letmat thum a thuk ahih leh kuamah kilum lo ding e. Tuni in ah hih lai-ah Jesu tui panga pai cih pen a tui bawlpa a ut le tui tung pai ve maw. Mihingte in ah Pasian pen Pasian ahih loh lam gen sawm hamtang hi. Ahi hang i Pasian pen amah a ut le tui tungah pai ve, a ut le huih lakah pai ta ve. Huih bawlpa, tui bawlpa hi a, tua ahih manin tua tui pen ama dingin i inn mai-a, banga lampi to mahmah dinga, kumpite na bawl sanga ama dingin kip zawsak thei e. Tua ahih manin ah tunin i nuntakna i Pasian tawh ton peuh leng, Topa tawh tui tungah na pai pen, Topa lo a gunkuang sungah na om sangin ah bit zaw ei ve. Maw. Topa lo a gunkuang sungah lau kawmkawm a, ling kawmkawm a om pen Pasian a om kei leh lauhuai zaw e. Tua ahih manin ah tua tuihualte in ah patauhna pia mah inteh, ahi hang tuihualte tungah Topa pai lel hi maw. Ok, a ban en kik ni ei. Peter pen in ah, Peter zong a hoih mahmahna, Topa nang na hih leh kei zong hong pai theisak in ci e. A nungzui dang kuaman ci ngam lo ve maw. Jesu in hong pai o ci ei ve. Amah zong Jesu en kawma a pai lai teng tum lo. Ahi hang Topa a et nawn loh tak ciang bang en ahi tam? Lam bangzah pai cih kigen lo ve. Ahi hang pai phot ahi ve. Ei, upmawh thu hi ei. Lai Siangtho ah om lo, tawmkhat hong behlap leng. A Lai Siangtho om lo ahih man, tua kong gen ciang a Lai Siangtho ah a kigelh khawng na sak khak ding uh lau e. A hak bel mun lai-ah nidang a 82 kum a mun lai-ah thu gen khak ei ve. Tahan gei-a mun lai-ah ka thugenna, thungetna lawhcinna thu ei ve ka gen. Tangthu khat ka gen pen inn mai-a nupi nu in ah ka khut nih a, a khut nih a hong len in, na thugen zang nop lua, Lai Siangtho sungah tuate ken a om lam thei ngei lo ci. A tangthu dang khat ka gen pen aman Lai Siangtho sungah om sa e. Tua kong gen sawm pen a om lo, upmawh thu. Peter pen Jesu a et lai tengah a tui tungah mah zong pai thei e. Bang hang hiam cih leh a paisakpa en ahi ve man. No zong na Khristian nuntakna uh maw, Jesu en kawmin i kalsuan laiteng buaina a om ta zong a Topa in hong zawhpih e maw. Ahi hang ka upmawhna tawmcik khat zong kiphatsakna zong om mai thei. Kei bang tui tung pai ta. A lawmte 11 hua gunkuanga omte bang le et hi mai thei tak. Note bang ci na hi vua. Maw. Dahhuai si uh cia no pawl. Khawng si zong hi mai thei. Upmawh thu hi ei tua bel. Ahi hang ahi thei lua hi ve. Tawmcik khat lawhcing leng a lawhcing lote khawng, no pawl bel na tua ci om phot unla, ko a lawhcing pawl kici nuam pahpah e maw. Tua ahih mana Peter in a tua tawm khat en in a, ahi a Jesu en gige pai leh Topa kiang tan tung lel ding e. A Topa tawh zong gunkuang a tonkhawm thei e. A tua hi lo a, a man ua a lawmte, no a lau pawl, a kipan khe ngam lo pawl, a lungsim khawng in ci ve. Thungetna zong ngenngen napi a sik ngam lo pawl khawng ci ve. A Lai Siangtho in bel tuihual a muh ciangin ci e maw. A tuihual en sese cihna hi ve. A etpa pen Jesu hi na, a Jesu na en suak le buai lo ding e. Tua ahih manin tuni in ah i Khristian nuntakna ah Pasian i et loh ciangin buaina tuak zel hi hang. Maw, na khenkhat Topa cih bangin i zawh loh manin, i paisuak loh manin ah, maw, tua hangin ah, i gen nop tak pen Peter a kawt pikpek Peter pen hua gunkuang sunga nungzui a buai het lote sangin ah amah hampha zaw hi lai veve hi ve. Leitung nuntakna a sin ngamte mah hampha hi ve. A paikhia ngamte maw, gunkuang pualam a paikhia ngam a, tui tung a sik ngam pen tuni in ah upna tawh tua a kisam mahmah hi. I zawhna ngah ci ni nei, a banah. Peter pen in ah hong tumsuk ta hi cianga nawhtum mahmah ve. Siktang khiat mah bang ve maw. A hang bel ama power a, ama pai theihna a sak mana tum hi ta hi ve. No zong maw na Khristian nuntakna uh, no hih theih na sak man un ah na hih uh leh tum pahpah e. A bang cia, zan nitak a lawp henan kei napi, tuni a na pau dan hul si e. Maw, zan a an tang liang a thu ngen khawm napi, tuni a bang cihna le siktang khiat mah nung bang a cih thei e. Mihing tua bang i mawk hi ve. Tua ahih man Peter pen tua hong tum tak ciang, amah kam manlang ahih cianga, Topa hong hon in, Lord save me. Topa hong hon in, Topa hong huh in, ci man e. Ka lai thunget nadingah a tom penpen ahi ve. Cihmawhna mang, banga tulai in ah vanleng khawnga te, ahih kei leh tembaw a te khawnga emergency ah SOS kici e maw. Tua hong hon in cihna lian kammal, Topa pen a khut zan in ah Peter pen man a kaito hi ci maw. A Topa tum lo e. A tumpa pen aman kaito in ah, a Greek kammal ah, kammal khat bek ahi ve hi lai-a, upna neu pa aw kici pen kammal khat ahi ve. Topa Jesu in ah a min phuahsak in Mister Upna Neu Pa suaksak e. Ei zong Topa na hong, tua danin hong sam leh bangci in hong sam tam, a nungtolh kik gige pa aw. Kal nih khawng a lawp bek pa aw, cih khawng. Maw. A lungdamna kum langtan a khom pa aw cih khawng a om tam maw? Ei mite i et cianga, tulai i tha kiam lua, banga thugen khat i sap kei leh, a tua thugen khat sap, sam inah, a man hong mut kei ding inah, puak henhan kei ding. Ama cia zawh ciang mut puak tam banga tam kik ding. I kingak nading pen a kamsiam tung kinga ding hi loin, ama motivation skill ah kinga ding hi loin maw, a Pasian kammal ah na kingak ding uh ei ve. Tua a kingakna mun ding tak Topa inah upna neupa aw, bangci, bang dingah umkhial na hiam? Ei Lai Siangtho a sau mahmah inah, "You man of little faith," ei ve. Upna neu mipa aw. Tuni inah Pasian in i hihna tak bangin hong sam le bel, ka laisai, kei zong bangci in hong sam tam? Thu gengen a um lo pa hong zong ci thei maw? I a taktak ding ciang i upna na ton baih mahmah ei ve. Tua ahih maninah Peter pen i mawhsak hanginah mawhsak huai lo lua. A hua sunga, gunkuang sunga tuang teng pen Topan ci nuam leh, bangmah a sin lo mite aw ci ding e. Kal khat zong a suan khe ngam lo mite aw maw? Kong kum thum hong zui ta a, kal khat zong a suan ngam lo mite aw ci le kilawm tak. Tuni inah Topa na kaito in, huihpi guahpi tungah Topan tonpih a maw? A gunkuang sung a nih un a lut cianginah bang om hiam cih leh, i Lai Siangtho inah huihpi dai lian hi ci e. Huihpi dai in a cih hun, a cihna mun om a, hun dangah, a hiang hih penah dai in cih kul lo. A Topa pen a huihpi ama uk ei ve. Tua a huihpi a na nawknawk teng zong Topa in a muh gige, a hatdan, a tehna zong a theihsa. Tua ahih man tuni-in ah i zawhna ah nang tungah hong piangte Pasian theih hi. Na thuman loh mana hong piang ahih leh bel thuman lohna gah hi ding hi. Ahi hangin Pasian zui teitei a, Topa mah delh teitei a, tua lakah haksatna na tuah pen Topa in ah hong tatkhiam nang zong hi a, amah i letkip semsem nading zong hi a maw, amah i sap semsem nang zong na hi thei hi. Ute naute, tuni takin ah tua Pasian pen amah ciam i Lai Siangtho in ah, Late sungah Topa hoihna ciam un la, "Oh, taste and see that the Lord is good," maw. Topa hoihna ciam un la, hoih hi ci-in tel un ci e maw. Tua tel thei dingin ah, tua huihpi nawkna nam sagih i gen pen ei nuntakna ciat ah Pasian mah en tawntungin, Hebru lian 12na neu 1na ah i upna kipatna le a zo ding pa Khrist en mitsuanin nisimin ah pai ni ci e maw. Tua ahih man Topa en tawntung dingin le, haksatna lakah zong Pasian mah, Peter in haksatna tuak, Topa sam, Topa in a honkhia pah a sam a Topa hotkhiatna tang dingin Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. In tuni taka i thugenna panin ah ei ki-ap kikna khat maw, i veka ki-ap kikna khat ci ding hi a, Topa sapna khat nei khawm leng ut hangin ah, bang hang hiam cih leh Topa Peter mah bangin kei nang hong zui ka kisak leh, a gunkuang pan zong paikhia lo khat na hi ngei maw. Nak up lua ci napi a gunkuang pan zong paikhia lo khat zong hi kha thei. Tua ahih manin ah, na nuntakna uh ah, ki-apna ciang khat, Pasian sapna ciang khat i neih khop ding deih hang e. Tuni tak lasak ding ken hong teel lo ka hih man, i deih deuh a om hiam ci, hong ci mawk leng, hih la sa leng cih na nei uh a om diam? Ok, la khat.